Хӗрлӗ автанӑн кану кунӗ ҫук. Нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шупашкар хулинчи стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнчи 23-мӗш ҫуртра пушар тухнӑ. Унта 3 пӳлӗмлӗ хваттер ҫуннӑ. Хӗрлӗ автан 6-мӗш хутри хваттерте 14:30 тӗлнелле алхасма пуҫланӑ. Вут-ҫулӑм малтанласа балкона ярса илнӗ, унтан вӑл ҫӳлти хваттерсем ҫине куҫнӑ, палӑртаҫҫӗ пушар тухнине хӑйсен куҫӗпе курнӑ ҫынсем. Шӑрш тухма пуҫларӗ те малтан. И хам чупса карӑм кухньӑна яла кайма пуҫтарнӑччӗ эпир. Кухньӑна кармӗҫ, может, спичка сӳнтермерӗм-ши тесен те. Вдруг кунта нимпе ҫук сӗрӗм. Темле хам комната карӑм та унтан сӗрӗм уже тухать. Аялтан хӑварать уже аялтан. Хуп-хура уже. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсем ҫулӑма 15 сехет тӗлнелле сӳнтернӗ. Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, инкекре 10 ҫынна эвакуациленӗ. Телее, вилнисем ҫук.